Maray na aga. Good morning po. Ini po ang primero tang press conference ngunyan katagod kan COVID-19 and lauman na po na magkakaigwa kita sa mga masunod pang aldaw depende sa sitwasyon. So, makakan sa tuyang Q&A. By the way, ang Q&A ito po, one question, two follow-ups, pwede na yan. And sa mga day makaka-attend ngunyan, digdi, igwa na pong mga pinadara sa kuyang mga questions sa bata mga pagiriba sa media. Okay? Bago po kang Q&A, inutong ko na po ang mensahe ngunyan sa tuyang alkalde kansurin, ginagalagan na alkalde kansurin dinaga, Mayor Nelson Ligacion, sir. Salamat sa imo, Roy, sa saindo po gabos na miyembro kan media. Maray na pagkaaga. Sangon po, matapos itong na bagong kaso nin coronavirus, nasa tuya pong tig-anonsyar so hapon na banggi. Igwa na po kitang total of 27 active cases of coronavirus. Of course, previously po kayan, igwang na recovered and then one na disgrasya gadan. And therefore, ang total confirmed case of coronavirus in Naga is already 34 as of today. Pero again, si active cases, 27. In connection with this, ang garosentro kan pandemya, yaon po sa Concepcion Pequeña. In particular, spillway. Asin gabos po ini nagpuon duman sa nagpuli na mag-ina from Naik, Cavite. Sinda po si tig-identify as patient number 91 and 92. 20 po kan 27 yaon sa spillway, 2 yaon sa Kanda, pareho po yan Concepcion Pequeña. Therefore, 22 na po ang konfirmadong kaso, diyan lang po sa Concepcion Pequeña. Igwa po sa Sitio Tiripon, Saro. Igwa man po sa Urban Poor site, kan Pakol, Saro. And therefore, 2 sa Pakol. Siring man, igwa pong Saro sa Kalawag, sa may Diamond Street. So, iyo po yan ang summary retrato, kamugtakan kan sa tuyang syudad insofar as coronavirus is concerned. Thank you, Mayor. Para sa eno takahaputan, Danny Cuerdo kang Radyo Agila. Mayor, good morning po. Good morning, Danny. Maski po nga ni mga kamormundo, pero good morning, mga giraray. Mayor, hins po na ko kitang arog na kaning kaso mo niyan sa Naga. Ano po ang particular na po sa tuyang lakdang para po dagos na po mapahatan, hindi po pagdakul pa kang paglakop kaning coronavirus, Mayor. Sige. Ang strategy po ngunyan na ipinapautob po kan gobyerno nasyonal, bako na po pareho kan dati. Kung kan dati, ang lockdown, pwede po tulos ang bilog na Naga, igwa ka lang 2 sa Naga, pwede na si lockdown. And in fact, maski po nga ni Mayo, poon bulan Marso, March 16 up to May 26, considered as naka-quarantine ang bilog na Naga. Enhanced community quarantine na hiling tapo matindi si restriction. Likewise, during this period and even thereafter, igwa po kitang border control. Dakulan tabang po ito. And also during those periods, igwa pong paagi para makontrol kan LGU, local chief executive in particular, ang pag-abot kan mga locally stranded individuals, si mga nagpupuruli, returning residents. Ano po ang paagi po ka ito?
itong letter of acceptance. Kung ika po hali sa Quezon City, hali sa Metro Manila, dahil ka makakabiyahe papuli kung mayo kang letter of acceptance na kung sain pigbabasihan man sa pag-issue nin travel authority. Ta ang final document para ka makapuli si travel authority. Pero bago po mag-issue ka ito nin travel authority, dapat igwa mo ng letter of acceptance. So somehow, ini po si control mechanism. Di ba? Takong paingurag po kaya si LSI, dipisil pong kontrolon. Asinahiling na din po ini, bako ulang kan sa indong lingkod, kundi kan Bicol Interagency Task Force. Kaya po baga ka nakaaging Martes, nagpasar po nin sarong resolution ang Bicol Interagency Task Force, kung saan hinahagad po sa National Interagency Task Force si suspension kan pagpapapuli nin mga LSIs for a period of 30 days. Dahil taman po nga ni sinabi na 30 days isa tuyang hinahagad para po sa sakuya, 15 days would be good enough o kaya maibalik lang si poder, si otoridad na magpaluwas ning letter of acceptance because through which na kokontrol ta sinag-aarabot. Ang mayor na liabi po ngunyan, dahil daiwan po itinao sa satuya si Kahagadan na mag-set up nin border control dyan po sa Naga Milaor boundary. Sa ilinggo po, mga katabang itong provincial control, provincial border control, na ibinalik po Giraray. Kan ECQ and GCQ, igwa po kayan. Very strict po kayo ang Kapitolyo. Medyo nagluwag kan maglaog na po kita sa Modified General Community Quarantine. Pero nabaritaan ta po baga last week na ibinalik po Giraray ito. So sana mas lalo po mag-stricto. Ninhuli po tasi mga nakakaabot po sa satuya, halimbawa itong 91 and 92, kolorum po baga ito. Kaya ita na pagbara kuyanan, takupan. Kolorum po ito. Mayo man sa otoridad niya na magsundo asin magpabayad nin mga pasahero para lang makapuli. Di ba? So, large part, yaon po sa gobyerno nasyonal, we will do our best given whatever authority that belongs to us. Kung igwang nagpo-positibo po si pag-lockdown, ini itong Modified General Community Quarantine with localized special acts that can be undertaken by the particular local government unit. So, iyo po yan, si pag-lockdown. And then, si pag-extract ka itong mga nag-positibo. And then, treatment ka yan, later on, reintegration. Pero given our situation, for instance, in the case of Concepcion Pequeña, Spillway in particular, Siringman po ang Kanda, medyo naaabala po kita. Si contact tracing ta, after na ma-determinar itong mga primary contacts, later on, pag nag-positive po sinda, igwa na naman po yan primary contacts insofar as itong bagong nag-positibo are concerned. Pero, daita aram, na itong primary contacts ka ito, igwa man another contact. And considering po na kung nagkaigwaman in mga contacts, itong inaapod na incubation period na kumpleto na, more or less 5-6 days from the time na mag-lockdown kita. Kan mag-lockdown po kita sa area, na-restrict na po si movement kan mga tao. Dahil na pwedeng magluwas nin harong o kaya natad. And therefore, na nalimitar na din po si transmission
kung igwaman. And considering na naglapse na po itong 6 days, as of today, pang 7th day, base po sa computation or 8 days, pwede na po kita magsagibo ka itong inaapod na mass rapid antibody testing. As in, gigibuhon ta po yan, puon po ngunya na aldaw hanggang matapos po. Si isay po, si mga mapapasairarom kan mass antibody rapid testing. Si gabos po na residente kan spillway. Si gabos po na residente po kan Kanda. More than 2,000 po ang ititesta. Ano ang katuyuhan kayan? Tanganing itong magpositibo sa IgM, maisuway ta na po sinda. Okay? Maisuway sinda duman sa mga negatibo. Si negatibo, gusto sabihin, dahil yan infected. Pero si mga positibo for IgM, dahil naisuway na po siya, ma-identify ta na, but of course, ma-undergo pa sinda nin confirmatory testing. Sinda na po si isa swab test. Pag nagpositibo sa swab testing, o di si pagdara po sa inda sa treatment facility. Sa pagtubod ko po, mga katabang ng gayo ini, may mga nagsasabi po na nagsasayang lang ngaya kita ning kwarta, ning resources sa rapid antibody test. Tapirmi man ngayon nag-negative. Mas maray ngaya kayan ang swab testing. Pero dapat pong maintindihan na maging sa swab testing, kapareho kan sa rapid testing, may dapat ma-observe na incubation period. Kung infected ka, halimbawa, on the first day, infected ka, this is according to doctors. Kung infected ka on the first day, maski ka po magpa-swab test on the first day or on the second day, dahil man po yan mamamanifest. Dahil kita nakakasiguro na mamanifest po yan. Dahil pa po yan. Whether it's rapid testing or swab testing. Sa rapid testing, or swab testing, dahil nga duman sa incubation period, lalo-lalo na sa rapid testing, dahil kinakaipuhan na may ma-develop sa imong antibodies. Di ba? Yan ang inaaram po sa rapid testing, antibodies. And nakaka-develop ka lang kaya, nagkakaigwa ka, matapos si sinasabing incubation period, 5 or 6 days, and then on the 7th day, saka ka lang ititest. Siring man itong sa swab testing. Okay, pandua, ang cost po, ang policy muna about swab testing. Remember, nakita digdi, mayo kitang private health center na nag-o-offer nin swab testing. Sa Metro Manila, igwa. Hapoton po nindo kung agura, no? Ang bayad. 5,000 to 8,000. Ayun. Di ba? 5,000 to 8,000 ang kada saro. Okay? Mayong nag-o-offer kayan digdi sa Naga, sa Camarines Sur, o kaya sa Bicol Region. May kaulay na po kita na willing po mag-set up nin facility, pero nangangaipo po ning counterpart. Number 1, si Daga. Number 2, si building. Naghahanap po kita kung saan po yan. Okay? Taan sa inda si equipment. Okay? Pero siyempre, mapabayad po yan. Okay. Ano ang policy kan Department of Health, kan BMC, pag abot sa swab testing? May guidelines man po sindang sinusunod. Dahil porke nag-volunteer ka na magpa-swab test, isa-swab test ka. Dapat mag-qualify base duman sa mga criteria o kaya mga kondisyones. Ayo. Now, what about rapid testing? Kita po ngunyan, may rason para mag-rapid testing duman sa duwang areas. Okay. Totoo na ang accuracy po niya bako kapareho kan sa swab testing. Pero this is good indicator. 95%. Marahin na indicator yan. Madidetermine kung igawang antibodies
and kung possibly infected for coronavirus. And iyon na po nga ni ito, early detection ang punto na po digdi. Kaysa kung maparahalat kita na may mag-positive duman sa pigsususpitsahan dahil igong primary contact. Ha? O to palan, may man. Pero kung nag-positive ito, saka na naman kita mahanap. Sisi si mga kaurulay kayo ni. Ha? O kaya, pigdetermine ta na, si mga kaulay ka ito, pero dahil pa kita makatake nin action, dahil po nga ni, depende sa magiging resulta kan swab testing duman sa may primary contact. Takon negative, o di libre itong mga secondary contacts, tertiary contacts, di ba? Yan. Pero naghahalat. Dapat medyo proactive po ang hero ta po ngunyan. Kaya po gigibuhon si mass rapid testing. Starting today, hanggang matapos po siya. Nag-set up na po, kasuod kaulay ko po si Sir Manny de Guzman kan Department of Education. Nakiulay po kita na makigamit po kan Julian Militon Elementary School. Asin, iyo po yan si mas pinaka-appropriate na lugar, considering na kataid lang po siya kan spillway. Daiman din po siya harayo sa Kanda. Di ba? So, duman po gigibuhon si rapid testing. Ayan. Again, insofar as rapid testing is concerned, igwa pong malinaw na ehemplo po kaini. Si Bicol number 157. Na natatandaan po nido, Bicol number 157. Bago pa lang pong result po ini, 30 years old. 30 years old. Ini po si nag-positive sa rapid antibody test. Ano? Ayan, yan. Nag-positive po siya for antibody test. Hali po siyang Cavite. Cavite na naman. Undang. Okay. And then, nag-abot po siya sa Naga, July 2. Mga 10 o'clock in the evening na po. Matapos po ka ito, na magdiretso siya sa Coliseum, tig-rapid test po siya. Positive. Dahil nag-positive, daita na po pinapuli. And tig-swab po siya. Kasuod ba, nagluwas po si resulta, positive. Diba? So may serbi po ang rapid testing. Ayan. So iyo tabi yan ang immediatamenting action from now na nagigibuhon ta. Insofar as other returning residents are concerned, we have modified our policy for returning residents. Pag abot po ni Dangon yan, matapos makuha si mga personal details po ninda, sasabihan po sinda kung ano si mga possible options. Number 1, hotel quarantine. Inopinta na po yan. And home quarantine man po giraray. And of course, si Pantulo, city-controlled quarantine facility. Tano po, nagdesisyon kita na i-open si hotel and home quarantine. Ninhuli po nga ni ta, kadakol po ang LSIs. Kadakol po ang returning residents. Kulang po si facilities. Pero, may pasiguro po kita. Pag hotel quarantine, aram taman po iyan na may sadiring kwarto, may sadiring room. Diba? And may responsibilidad man po na aakuon si may saririkan hotel. Pag abot po sa home quarantine, ano po ang mangyayari? Pag nagsabi po si returning resident na gusto ko ngayon mag-quarantine na lang sa harong, sasabihan po kanyaon duman sa Jesse M. Robredo Coliseum si in charge sa barangay, si kapitan o kaya si health worker. Ano po ang gigibuhon kan health worker? Pupuntahan po si harong. I-inspect po siya. As in,
tanganing mag-qualify, dapat presente po ang tulong criteria or conditions. Number one, dapat may sadiring kwarto as in CR. Okay? Dapat ma-isolate po sa ibang yaon sa laog kan harong si returning resident na ma-avail kan home quarantine. Number 2, dapat mayong may helang sa laog kan harong. And number 3, dapat located si harong sa sarong highly populated community. Ayo. Dapat located sa sarong highly populated community. Tanganing maiwasan po si arog kay itong nangyari sa Concepcion, Pequeña. So, through this, makakatabang po kita sa paghanap nin paagi para maakomodar si gabos na nagpupuruli. Pero sana sa liwat po si isa mo yung pakiulay na kung pwede makontrol si pagpuli. Dahil tama sinasabi na dahil sinda magpuli, pero sana makontrol si numero. Tanganing mas asikaso tapo sinda. Okay? Okay, thank you, Mayor. By the way, live po kita sa Naga Smiles FB page kan lokal na gobyerno kan Naga asin man sa KMFM, siring man sa iba pa mga radio stations na naka-live ngunyan. Ang sunod pong mahapot iyo si Francis Novelo kang DWRN. Maray na pag-aaga po, Mayor, sa mga pag-iriba. Mayor, 2 days ago may nag-circulate pong video sa Facebook. Incident happened po sa May Sogo. Sogo Hotel. Mayor, ano po ang disposition ta po duman? Tagari po talaga nakikipagmatagasan si involved na individual duman po sa law enforcers ta po. Sige. Kaninot po nakitagasan po talaga ito But early morning the following day malumoy na. Nagsunod po kan mga panundon kan sa tuya pong syudad. Pero ang sabi po kan sa tuyang city director, Colonel Marlon Catan, ma-file po ngayon kita nin kaso. Iyo man po yan si kamautan po ni Mayor Nelson Ligacion. Okay. Thank you. Follow up, Mayna. Sunod ko na, Boy Reita Jr. of OSFM and Stringer of GMA. Magandang singer Yan, magandang umaga po, Mayor Nelson. Mayor, tanong lang ho namin, dito sa 3 barangay na naka-lockdown ngayon, gaano karaming bilang? Bawat barangay na to na talagang dapat ay tutukan. Kagaya ho ng spillway, sabi niyo nung nakarang interview ho natin, mahigit 2,000. Hindi pa kasama doon yung siya nasa yellow zone. In-lockdown din natin ang area ng Pakol at dito sa Calawag. Gaano ho karami bawat barangay ang tinututukan natin yan? Sige. Linawin ko lang pagdating sa numero. Sa Concepcion Pequeña, ang pinag-uusapan natin doon sa unang red zone, nasa 2,300 families. Let us say times 4 na lang, o di 9,000 plus. Halos 10,000 po yan. Yung sa Kanda, medyo marami-rami din yun. Sabihin natin nasa 250 times 4, di 1,000. More or less. Pero pagdating sa rapid testing, doon lang po tayo sa may spillway. Kasi kahit nilockdown natin yung parte ng Gis-Gis at saka yung St. Clair, lumalabas sa mga resulta ng rapid testing na walang infection doon sa may Gis-Gis at St. Clair. Nandito lang po talaga sa may spillway. Yung sa Kanda, dahil po yan sa dumating, galing sa True PNR. Okay. So, ang tinitingnan po natin, yung sa spillway plus yung sa Kanda, baka between 2,500 to 3,000 individuals. Okay? Doon naman sa Calawag, kaunti lang po, yung maiksi lang po yung naka-lockdown na area. At ang tingin ko po nga dito, baka in 2 or 3 days time,
i-lift na po natin yung lockdown. Sa may Diamond Street po ito, doon sa may dulo. Yung sa Pakul naman, sa may Sitio Tiripon, hindi naman karamihan yung mga bahay at nakatira doon sa lugar na yon. Pero kinakailangan din gawin yung pag-lockdown para mapigilan yung movement ng tao habang patuloy na ginagawa yung contact tracing. Every now and then kasi may lumalabas na kwento kwento patungkol doon sa mga tao na nakasalamuha noong nag-positive. Meron pang isa na nag-positive po sa Pakul, pero ito kasi hindi naman nakauwi. So, sa may urban area po ito highly populated area. Sa may urban lower. And dahil dito ay hindi kailangan mag-lockdown. So, yun yung sagot sa katanungan mo, paring boy. Yung maalarma sa sitwasyon po natin ngayon sa paglobo ng bilang. And confirmation lang po, kanina kasi Bicol, paki-confirm lang yung Tagalog, dun ho sa ilan ho ang active cases natin, ilan na ho yung confirmed cases po natin, Sige. ilan po yung namatay. Go ahead po. Sige. Yung confirmed cases natin, boy, 34. 34. May isang namatay, 6 po yung naka-recover na, 27, 27 yung active cases natin. Ngayon, doon sa katanungan, dapat bang maalarma? Siyempre, naalarma po tayo. At madami po yung kaso. Kaya po yung aking pakiusap sa lahat na sumunod sa mga patakaran. Nangyari po ito dahil may mga hindi sumunod sa patakaran. Sinabi po natin na sa bahay lang, pero lumabas, nakiinuman. O ito ang isa na didesisyonan po ngayong araw. 3 pagkakataon na kung saan yung mga nagpositibo ay naimbuelto sa inuman. Ang nangyari po, base po sa kwento nung mismo nagpositibo, isang baso, maraming kaharap, pasa-pasa ng baso. Delikado po yun. Sa pagpasa mo po noong baso, di ipinapasa mo na din po yung coronavirus. Na malugod naman tinatanggap noong mga kainuman. Tuwan-tuwa pa sila noong panahon na yon. Pero ngayon, syempre, namumroblema. Kaya po sana makikiusap ako, naiwasan na muna yung inuman. Huwag na po munang uminom. Mamaya titingnan natin kung pwede tayong magbawal, magpatupad ng liquor ban, both on selling and drinking. Pero kahit po wala yung pagbabawal, nakikiusap po ako. Iwasan po muna yung paglabas kung hindi naman kinakailangan. Iwasan po muna yung pag-attend ng mga birthday parties. Kasi dyan po nangyayari yung inuman. Iwasan po muna pag-attend nung anumang kasiyahan. May katanungan noon noong magkaroon ng joint press conference. Paano naman yung kasiyahan? Mas masaya po tayo kung ligtas po tayo. Okay. Dapat ganun po yung ating frame of mind. Thank you, boy. Okay, maraming salamat po. Sunod po si Mike Marpega kang NX. Morning po, Mayor. Mike, good morning. Mayor, premier, ang gusto maaraman kung sa kadaklan pong mga testa, rapid test, swab testing di Sanaga, and permita lang nadadangog ito pong mga nag-positive. Kumusta man po tabi si mga sinumero kan mga nag-negative sa Okay. mga test? Sige, salamat Mike sa kahabutan. Kung nasusubaybayan po nindo si Sakuyang Facebook page, gabos po kita, nagsusubaybay. May naipost na po ako duman, tulo. Manunungod po sa mga nag-negative. Si pinakainot, itong 31. Si sunod, 14. Si sunod, 24. Asin kan suod ma ito, amay.
27. So, ang total na nag-negative, 96. Si total na nag-positive, 27. So, iyo po yan si numero. 27 positive, 96 negative. Kinukumpleto mi lang po si iba pang detalye, manunungod lalong-lalo na duman sa mga pending. Dakol pa po kitang pending. Ini po si mga may mga contacts based on contact tracing na ginibukan medical and surveillance team kan medical cluster. Mayor, ang halimbawa ko po ni sarong situation na ito pong sarong LSI, nagulidig di sa Naga, gusto niya mag-home quarantine pero di po siya pwedeng mag-home quarantine. Ano po yan? Diretso po siya sa, sa mismong facility? City Controlled Quarantine Facility. Okay. So, kung dahil po pwede mag-hotel quarantine, dahil pwede mag-home quarantine, City Controlled Quarantine Facility po siya. Pero what if digdi po sa gigibuntang rapid test ngunyan sa Concepcion, Pequeña, dakol po ang mag-positive, ano po ikakitanin lugar na pwede pong pag-akomodaran po para sa inda? Okay, sige. Duman po sa Julian Militon Elementary School, ang magiging setup po duman, garo igwang 4 na booths. Taigwa kitang 4 na medical technologist na naka-assign. Baadyaw na po duman. Naka-schedule, aayuson po si pag-schedule kan mga taga Spillway para sa sunod-sunod na rapid testing. Si mga nag-positibo for IgM, ang sabi ta po baga subago, isusuway na siya. Dahil na po yan papapulion. Ngunyan, ipinakiulay ko po pansamantala itong mga school building duman sa tuo. Paglaog mo sa gate kan Julian Militon, may mga school building sa tuo. Di ba? Ito si ipinakiulay ta. Kung sakali na mapano na si ibang City Control Quarantine Facility. So dumana mo na o kaya sa iba pang City Control Quarantine Facility habang hinahalat itong swab testing. Tagigibuhon po si swab testing. Yeah. So, isusuway po sila. Isusuway. Okay. Arin po si mga isolation facility o kaya quarantine facility ngunyan, kan syudad. Don Leon Mercado High School, pano na po yan. Around 70. Around 70. Pacol Elementary School, pano na din po ito. Nursery, pano na din po ito. Kaya po baga, pinapaayos na po itong sa JMR Coliseum, makaka-generate po ito nin 64 individuals. Siring man itong sa may Pacol Sports Complex. So hopefully, mapagkasya ta po dyan. Meanwhile na may pigahalat po kita na sarong building na ito turn over sa Tuya last week of July. Arin po yan. Ipinapatugdok ta po na school building para sa Santa Cruz National High School. Taday pa man gagamiton, di gamiton ta po muna para digdi. Patapos na po kaya si construction ka ito. Tigbisita ko po kanakaaging simana. So dagdag na facility po ito. Hopefully, mga katabi, Mike, dahil magparadakol ang positive po. Okay. Itong building sa Almeda Highway, itong para ko ta sa City College of Naga, nakikiulay ko sa kuya si Dr. Magno Cunag, ngaya gamiton ta na ngaya mayor, duman ngaya kita lipat, dahil na mo na niya ko na taon, dahil mo na niya na school year, tama pa siguro kita, mala. Previously, ginagamit na siya as isolation facility. Ngunyan, saro na siya ang treatment facility. Pano na po ang BMC, pano na po ang Our Lady of Lourdes Infirmary nin mga COVID patients. 2 beses na kami sinabihan ni Dr. Joey Ranyola, si Inot kan nakaaging Domingo. Sabi sa muya, ngaya, Mayor, pano na ngaya, Doc, Butch, pano na ngaya kita. Dahil po duman,
pinagamit itong Our Lady of Lourdes Infirmary. Kaya lang, pano na din po siya. 8 na po ang pasyente duman. Meanwhile, after ka itong masabihan po kami, ang pagkakaaram ko, nag-preparar. May tig-designar, tig-preparar na bagong ward para sa mga COVID patients. Ang sabi naman po sa MUYA, after some days, ngaya, pano na. Yan po ang rason kung tig-convert itong CCN school building from an isolation facility to a treatment facility. Pag may nag-positive pa, duman na po dadarahon. Okay. Thank you, Mayor. Thank you, Mike. Sunod na pong hapot. Danny Orios kang okay. By the way, live po kita sa okay, live man kita sa OK FM. Nakalink sa Naga Smiles Facebook page. Medyo mamundo ang pig-uulayan tadan. Sige daw. Baad maiba naman ang Live kita, Mayor, tenor. sa PBN TV5 and OKPM. Mayor, may nangyari sa Sarong Hotel, nakalusot sa borderline Canaga. Kung nakalusot po naman sa Delgaligo, Camarines Sur, despite na nag-issue po nin executive order si Governor Villaporte. Now, since na ansay mo pong request, approve na po sa regional ITF and subject for approval sa national. Instead po kan magharaparaharat kita duman sa national na haliman, pwede ka po mag-issue ng executive order para sa strictong implementation kan borderlands. Thank you, Mayor. Danny, mayo pong inaprubahan na request ang Bicol Interagency Task Force. Si requesta, linawan ko lang, address sa National Interagency Task Force. 1, Border and Internal Control Mechanism. Number 2, suspension of sending of locally stranded individuals. Ang tig-consider kan Bicol Interagency Task Force itong pandua. Suspension of sending of locally stranded individuals for a period of 30 days. Pero recommendation po Recommendation po sa National Interagency Task Force. Hinapot ko po si Dr. Ernie Vera. Paano niya ko itong Border and Internal Control Mechanisms? Dahil minangaya ito pig-touch, bahala na ngaya mag-desisyon kayan ang national. Sagot ko niyan, mayo pa pong desisyon ang national. May power po ang executive na mag-issue po ng executive order na mag-put up ka mo ng borderlines. Iyo ko to yan, ang gusto ko tabi, Danny. Nadai kita nakadepende sa national government pag-arog po sa arog kaining sitwasyon. Pero may limitasyon po sa tuyang poder. Lalo't nasa iraron po kita in Modified General Community Quarantine. Okay, thank you, Danny. Sunod na hapot, Oka Ismenda of 91.9. Si Oka, dahil ko tulos na pansin. Yaon si Oka. Naka-face mask. Iba pati ang dating niyan, ano? Wala. Kaya po sir sa sa text nagahapot. Ngunyan live. Anyway, hindi po sa kuyang hapot tabi Mayor. Ano ang rapid test sa Naga pira talaga ang bilang. Puro sa rapid test ini. And pira talaga ang na-test na puun kan magkaigwaning COVID hasta sa ngunyan pira ang naka-recover. And pandua po, pira ano may rapid test ang Naga sa presente o kung igwa man yung pinakal ang Naga, pira ining ginagamit mo niya. Sige. Oka, ang Naga igwang total of 10,200 yata na rapid antibody test kits. Itong 200 donation siya. Itong 5,000 itong 200 donation kan private individuals na taga-Naga. Itong 5,000 donation man po yan kan Saibeo through spouses Emma and Angelo Lurin. Itong another 5,000 binakalta po siya.
Ang hapot, gurano po si kabakalan ka ito, 550 pesos per kit. Gurano ang barakalan kayan sa iba, lampas 550. Aram po nido yan. One time, nadawag ko po si Governor Chis Escudero. Ang sabi niya, yung rapid testing natin dito sa Sorsogon, 950, di ba? 900 or 950. At yun dapat yung ibayad noong ira-rapid test to recover daw the cost. Pero sa atin, libre. Libre. May nang-iintriga na nagpapabayad daw ang city. Kahit magpabayad, yung iba nga nagpapabayad eh. Di ba? Baka nga dapat na magpabayad. Pero hindi po tayo nagpapabayad. Lalot yung ibinigay sa atin by donation. 5,200 kung hindi po ako nagkakamali. Pero itong 550, binili po natin ito. Ngayon, ano po ang policy pagdating sa testing, rapid antibody test at saka yung payment? Para doon po sa returning residents na sinasabi natin na dapat i-test, libre po yung testing. Walang bayad. Kung may malaman po kayo na kwento, at kung mapatunayan, mag-i-impose po tayo ng disciplinary measure laban sa empleyado ng lungsod na gumawa ng isang bagay labag sa kautusan po ng inyong lingkod. Okay. Pero may nababalitaan niya kami na nagbabayad. Sila yung voluntary. Voluntary nagpapatest. Lalong-lalo na yung mga may-ari ng establishment, pinapatest yung kanilang empleyado. Di ba? Sila yung may kagustuhan noon. Di ba? At saka gumagasto tayo. So, pinapabayad po natin yon. Magkano po yung bayad? 550 pesos. Plus yung administering fee na 100 pesos. Total of 650 pesos. Saan nangyayari yung rapid testing para doon sa nagbabayad? City Hospital. Simula nitong weekend, City Hospital na. Doon po magpapatest. Dati sa JCM Robredo Coliseum. Kaya po siguro nagkaroon ng kwento na nagpapabayad kasi yung libre at saka bayad, pinapabayad, parehong nagaganap sa JCM Robredo Coliseum. Kako para maiwasan na yan, yung libre mandatory testing sa JCM Robredo Coliseum. Yung may bayad, doon po sa City Hospital. But then again, kaya may bayad kasi sila yung nagsabi. Hindi naman kailangan ng lungsod, pero nagpa-test, nag-volunteer dahil gusto nilang malaman. At saka yung mga establishments, malls, may mga malls tayo, SM, na nagpapatest. Kasureko, nagpa-test po sila. Pinabayad po natin. Yung SM, may sarili silang test kit. So, hindi sila magbabayad ng 550. Magbabayad po sila ng administering fee na 100 pesos. Ano ang basihan noong pagpapabayad? Ordinance. Mayroon tayong ordinance na nagsasabi ng ganon. Sige, okay na ba? Okay. Thank you. Thank you, Mayor. Bago kang hapot ni Miss Jane kang Radyo Pilipinas, ilusot ko lang ining sarong hapot na pinadara sa tuya halis sa Kijanes sa Sevilla kang brigada ta subago pa niyo. According to Mayor, according to DOH Kamsur, hasa sa nasususog pa ang mga direct contacts as in mga pigahalian kan virus, kaya pang makontain ang virus sa syudad. Alagad sa part po nindo sa HERTF, gurano na po da kadipisil. Dahil pa man po nagrereklamo ang Health Emergency Response Task Force, pero dahil po sa numero, dakol po si concerns, igwa pong nadidelay si inaasahan na aksyon. As in, hindi po kita nakikiulay sa gabos na sana maintindihan
na dahil kadakol po si pigaasi kaso ngunyan, igwang mga inaasahan na daitulos-tulos mangyayari. Pero ang sinisigurado, iyon na mangyayari po siya. Dahil po, nagpupundong trabaho po ang Health Emergency Response Task Force, Siringman and Medical Cluster na pinapamayuhan po ni Dr. Vito Borja. Igwa na din po kita ang mga volunteers, insofar as they are providing security and order. Ang kaulay man po kayan si PNP, Major Joe Sape, kung bako po siya si Police Lieutenant Colonel Errol Garchitorena, and of course Mr. Rene Gumba. So, ayun po yan ang sitwasyon. Medyo kaipuhan lang po si Padagos na kooperasyon, pagkikipagtabangan kan mga namamanuan. Thank you po. Kayang-kaya ta po ini, Roy. Kayang-kaya ta po. Kaya. Thank you, Mayor. Si Miss Jane Bitito of Radyo Pilipinas. Morning po, Mayor. Morning, Jane. Ano po ang basihan kung sa Irisay ang ilalaog ta duman sa city-controlled quarantine facility? And ito pong sa mga hotels, isay po ang mga shoulder kang expenses kang pag-accommodate sa inda. Sige, inuton ko itong sa hotels. Remember na option po ini na ipinipresentar ta sa returning residents. Returning residents. OFWs, non-OFWs, o kaya LSIs. Okay. Bago nasabi ta po si procedure, ipipresent si 3 options. Pag ang pinili, hotel, quarantine, sasabihan po sinda na ang gasto kayan sa inda. Pag home quarantine, ang gasto sa inda. City control quarantine facility, libre. Ang gasto sa syudad. Okay. Hotel quarantine, ang kaulay po kayan, Mr. Alex Santos. Pag home quarantine, may in-charge man po kayan, si yaon po sa Coliseum, si Mr. Dating Kapitan Magno Reyes, siya sinag-supervise kan medical team, and si Mr. Rene Abiada para sa logistical requirement and security. Yan. So, itong sa harong, nasabi ko na po si conditions na criteria para mag-qualify. Kung dahil ma-qualify duman, dahil man tutugutan, and therefore, city-controlled quarantine facility. Okay pa? Okay, thank you. Muli lang pare. Hapot lang po ni Melvin Machado kang KMFM pa. Gurano na po nagagastos kan syudad sa pandemic. Amot-amot na. Dahil na po ako nagbibilang. Pwede pong ihapot siguro kay Frank Mendoza. Okay. Pero dakulaon na po. Dakulaon na. Muli lang pare. Angelo Abugaw of PBC, Radyo Agila. Si Milvin, ininutan ako kang hapot. Anyway, Mayor, good morning. Morning. Ano lang po ako, pag nag-rapid test, nagpositibo, diretso sa controlled quarantine, Correct. paano po pag then isaseraron sa swab test, tama po ano? Ayaw. And paano po pag nagpositibo sa swab test, sa ina po, stay pa rin sila, ihahalo pa sa mga yaon sa lugar, o diretso po sa BMC? And Diretso po sinda sa treatment facility. Kung igwa na naman mabakante sa BMC, duman. Pero pag Mayo, CCN building. Yun. Sa naghapot mo, Mayor, mga pera po ang magagastos. Halimbawa, sila nagpositibo, sisay po ang magastos kayan. Ang nagagasto po iyo ang gobyerno. Taano ta gobyerno? Public interest involved. We are under public health emergency. So kayo po ang magasto po sa treatment, iyo po ang gobyerno nasyonal, siringman ang lokal na gobyerno kanaga. As to how much, kung gurano po sinagagasto po kayan, Mayo pong nakaabot pa sa kuyang computation. Ang pagkakaaram ko po, nadepende yan sa kung gaano kahaloy itong treatment. Siyempre, i-consider mo din dyan bako lang si personnel requirement, si facilities, etc. etc. Remember na Mayo man pong bulong po digdi. Di ba? Sagod ko niyan, Mayo man pong bulong.
So ang ginigibo, if I recall it right, ang ginigibo po kan sa tuyang health officials, pagpapakusog, kan lawas, kan hawak. Iyo yan ngunyan ang pinakamarhay, pinakamatibay na panlaban po sa coronavirus. Dahil po nga ni, mayo pa man nadidevelop, nadidiscovering bulong. Maski nga ni si vaccine, mayo pa, sagad yan. So gabos po ini yung mga active cases tang nagpositibo po. Gabos yan sagot kang gobyerno lokal kang Naga. Igwang gobyerno nasyonal, si gabos na yaon sa BMC, naka-admit. Igwa man gobyerno lokal, si gabos na admitted sa OLI and then sa treatment facility ta po dyan sa CCN building along Almeida Highway. Mapi Mariscal of radyo natin, Naga. Maray na aga po, Mayor Son. Maray na aga, Madi. May mga nababareta po kay Mayor na may nagpositibo sa market. Yan po Mayo po nagpositibo. Asin pong igwaman po, ano pong lakdang naggibunta? Pareho po ka nasabi ko, Mayo nagpositibo sa supermarket, sa MEPO, People's Mall. So, Mayo man kaipuhan na gibuhon kung ang pag-iisip ta po, lockdown o pagsasara po kan market. Pero considering si mga nangyayari po ngunyan, ang pinakamarahay iyon na magpatupad nin mas istriktong health protocol si Mr. Ramon Florendo. Meaning, siguraduhon na si mga nagpupunta po dyan, naglalaog sa People's Mall, naka-face mask. Pandua, nag-o-observe nin physical distancing requirement. For now, kontento ako pag nasunod po yung duwang mayor na protocol. Opo, salamat po, Mayor. Ikaw pa pong saro. Grabe ang pasiguro mo, may face shield ka na, ikaw ka pang face mask. Yaw po kaya ako sa market, Mayor. Kaipuhan talagang pasiguro. Kung nakakaulay duman. Okay. Igwa po, tukol po sa liquor ban, may nagpaabot po sa Muya na kung pwede po Mayor, na pag-adalan po na ito po kayong mga nagtatrabaho sa bar, sa alcohol, kaya napupuun-puun pa lang po dahil sila magtrabaho. Kung ma-liquor ban naman, mawawalan sila ng trabaho. Salamat. Ang mas importante kaya digdi si kaligtasan kan tao Napatunayan ta na na ninhuli po sa pag-iinom, mas naglalako po ang coronavirus. Ang surubahan po nga ni, ano ang lesson na pwedeng maguno sa pangyayaring ini? Kung mairinuman, dapat iwasan itong pasa-pasa. Dahil pwede itong sarong baso lang. Kaya lang ang sunod na problema duman, si bote. Kinaputan mo siya, igwa kang virus, kinaputan mo, sige ang inom, di yaon na sa kamot mo. Yaon na din sa bote. O di pasa man po girarayan. Kaya ang sunod nga dapat nagibuhon, tigsararong bote. Tigsararong baso, tigsararong bote. Paano nga si pulutan? Tigsararo man na pulutan. So, iyo po yan. We have to give utmost priority to health. Bako lang si salud kan kadasaro, kundi kan gabos, kan publiko. Mas dakula ang danyos kung daita po mapupundo ini. And nahihiling ko po na ansarong paagi para mapundo ini si pagbabawal po sa pag-inom. And sinecheck ko lang po kung igwa akong siring na kapangyarihan, authority, o kaya kung igwa pwedeng pagbasihan na batas, maging national man yan o kaya lokal, para mag-imponer nin liquor ban. Now, insofar as the lockdown areas are concerned, necessarily bawal ang pag-inom. Di ba? Bawal ang pag-inom. Sa kung kiisay man na nakaibanan. Dahil yaon ka lang dapat sa laog kan harong. Di ba? Dahil ka pwede magpunta sa ibang harong para makiinuman. Taniri-restrict po nga ni si movement. So within the day, decision nanta po yan. Pero sana maintindihan, nakatios po nga ni kita kan Marso, Abril, Mayo, na dahil nag-inom. Bakit pwede man
mga pirang simana, dahil giraray mag-inom. O kaya kung mainom, di duman lang sa laog kan harong. Ika lang, dahil ka na mag-imbita nin iba pa. Tabaan itong naimbitaran mo, may coronavirus. Di ba? Okay. Thank you. May Pulbinar of ABS-CBN. Good morning po, Mayor. Morning. Patungkol po dito sa babae na may nakadiskusyon ng pulis sa Sogo Hotel, nakaabot po kasi sa amin na hindi ito pumayag magpa-rapid test that night dahil may bayad daw. Dahil Pero- may... May bayad. Pero given na galing siya sa ibang lugar, supposedly, walang bayad. Do I get it right po? Alam mo kung bakit? Hindi naman siya returning resident ng Naga. Ha? Hindi siya returning resident. Remember, sa ilalim ng ating ordinance, yung mga returning residents ay walang bayad. Yung mga inoobliga ng ating lungsod na magpa-rapid test, walang bayad. Libre po yun. But all other cases, siyempre may bayad yun. Kasi hindi yun papasok doon sa libre. Di ba? Nakaabot ba sa atin kung ano yung nationality niya? Kasi parang may information na Chinese ito. Chinese eh. Yung babae? O di, with more reason na dapat magbayad siya. Di ba? Chinese pala eh. Yes. Out of 27 active cases po, ilan na dito yung sabi nating safe for recovery na? Wala pa tayong masasabi na nasa recovery stage na eh. Hanggat hindi siya nagtitest na at yung resulta ay negative, considered as active case siya, hindi masasabi kung dalawang bagay lang yan eh, recovered or not. Diba? Recovered ka kung nag-test negative ka. Pero kung every time na i-test ka, ang resulta ay positive, hindi ka pa recovered. Considered as active case ka. At yun yung sitwasyon noong 27. Pero, alam nyo po, nagtatagalog na naman tayo, paring boy kasi, ha? Alam nyo po, every now and then, may tinatawagan ako sa kanila para makakuha tayo ng kinakailangang impormasyon. One time, yung tinawagan ko, kinumusta ko, ha? Sabi ko, kumusta naman ang kalagayan mo? Wala ka bang lagnat? Wala kang ubo? Wala kang sipon? Okay naman po ngayon ako, Mayor. Makusog ngayon ang hawak ko. Mayo po ngayon ako namamati. Gusto ko na nga po ngayon magpuli. Gusto na magpuli. Kaya lang, pag tinugutan ta po yan magpuli sa indang komunidad, sa spillway, o yan siya, matransmit na naman po siya nin coronavirus. Di ba? Halos gabos po digdi, asymptomatic. Asymptomatic. Mayong namamatian, alagad, carrier, igwang coronavirus. Yan ang mas delikado. Di ba? Dahil kita nag-aaram, si kaatubang ta, makusugo na maray, an hawak, maliksi, maugmahon, ang presentasyon sa imo, kan sa iyang disposition, puwerte ang pakiistoryahan sa imo, uto pala igwang virus. Paano kung ika ang maluya ang hawak? Di ba? Pigilin ko si... saka si Jane. May mga senior citizen degree. Si Jane, okay pa yan, ha? Matindi pa yan. Thank you, Mayor. Si paring boy, parang kinabahan, ha? Pasiguro. Sige. Sunod pong mapot si Salin Villaranda, Cambombo Radyo. Okay. Salin. Maray na aga po, Mayor. Kamusta na po sa apela ka na sa IATF na pagsuspindi mo na kang LSI sa paglaog sa Naga po? Pig-snub kita, mayo pang aksyon. Madawang simana na, di ba? Madawang simana na. Pero at least,
si Bicol Interagency Task Force nagsang-ayon sa Satuya. Ang sabi po doon sa resolution, lampas na ngayang 17,000 si nagpuli. That was as of last Tuesday. Kan meeting po ninda. By now, baad more than 20,000 na. Dahil na ngaya-kaya kan quarantine facilities. Bako lang kan na. Kuyan, halos, baad magkakapira na lang ang nakakakaya, ninhulit, kakadikit man lang ang nagpupuli sa indang munisipyo. Di ba? Depende kaya sa nagpupuli sa numero ka nagpupuli. Igwang munisipyo, nakakadikit, baad 5 lang, baad 10 lang. Kaya, kayang-kaya. Ikumpara mo yan sa nagpupuli sa Naga, kan last June, more than 1,000. Ungon yan, pira na naman. July 6 kita, panuan sa tuyang quarantine facility. Sige. And sir, pa po, Mayor, pira na po ang posibilidad na mag-arabot na LSI ngunyan na week po? Daita po aram. Daita aram dahil nga ni hinali na sa Satuya si letter of acceptance requirement. Kaya daita po natatansya kung pira ang mapuruli. Minsan kaya naburutwa na lang. Although I was told by Dr. Vito Borja, ngaya Mayor, nag-average ngaya kita nin 50 na tig-test, tigra-rapid test. Dawa na po, nagtugot kita nin hotel quarantine, home quarantine, city control quarantine facility. Rapid testing man po giraray pag-abot. And then another rapid testing on the 7th day. Nang po tasiring ang protocol ngunyan. Ninhuli po, tada ita aram kuno ari nagkaigwang infection. Mala ta, igwa po baga kitang sarong instance, Bicol number 157, pag-abot, positive. Kan iswab, positive. Di ba? Pero igwa man nag-aabot na negative. Baad kaya si infection nangyari during the travel. Di ba? O kaya, before na mag-board, bago maghali sa lugar na pinaghalian po ninda. Dahil pa natatapos itong incubation period, kaya dahil pa mahihiling sa resulta kan rapid testing or even swab testing. Yan. So, sa huring kahaputan, dahil po masabi kong pira ang papaabuton na LSIs. Dahil dahil man po nakiki-coordinate sa Satuya, dahil na po kita tigre-require nin letter of acceptance from originating LGU. Okay. Thank you, Salin. Thank you man sa tuyang mga pag-iriba. Yan po sa tuyang press conference ngunya na aldaw. Mayor, baka may gusto ka pang i-announce? Ayos na. Si Okay na, Gigibuhon, again, si Gigibuhon na mass rapid testing, most likely ongoing na po ito ngunyan. Pasiguro po kamo kung maduman po kamo sa area, daing gayong magpara rani sa lugar and then sa mga tao. Tayaon po duman si epicenter, si Sentro kan Coronavirus. Ayo po. Kuya na lang kamo from a distance. Bawal pati si paglaog sa kuyan. Inot sa red zone, saka sa duman sa may Julian Militon Elementary School. Except si medical personnel and si mga ititest and some security personnel. Salamat. Thank you. Ang totoo po kayan, dahil po nga ni mayo si letter of acceptance and considering kunyaon man na, identification lang na taga-Naga. Dahil taman po yan sa sayumahan, dahil mga kababayan ta po yan. Pero si pakiulay ko ta na makipag-coordinate. Tanganing mas lalo ta po sindang matabangan. Pag-arog po kaya na kadakulon, manilipisilan si pag-asikaso man po sa sainda. Ang makonsuelo, dahil arog na po nga ni kayan, may mga reklamo lugod kita na nare-receive. Di ba? Pero sana maintindihan na gabos po ini dahil sa
kakulangan in quarantine facility dahil sa kadakol-dakol na mga LSIs. Pero padagos man po kitang nag-aadaptar sa sitwasyon, as in hinahanapan in magkakanigong solusyon ang anuman na kadipisilan na inaatubang ta. As in, sa pagtubod ko, kung kita po gabos, nakikipagtabangan, nakikikooperar sa lokal na gobyerno Canaga, malalampasan ta po ini. Salamat po, maray na pag-aga. Thank you, Mayor. Thank you sa mga pag-iribata sa media. From time to time, mapapod po kami ng press con pa kay Mayor sa kasaiba pa pong mga... Itapit ng andam, nagenyo na balang.